come to the end of, the end of myself. My hands in the air, Jesus, I've got nothing left. And I wanna keep singing, but I'm feeling the weight. I'm seeing the cycles of all the hate. Open up those heavenly gates, those heavenly gates. We cry, justice, freedom come. Open up those heavenly gates, those heavenly gates. We cry for mercy and for your love. Ia, faatalofa atu lenei itulā po o le vaega taua o lenei aso Toonai i le tatou mafutaga masani i aso Toonai taitasi. Ia, e faatalofa atu ai i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ua mafai foi ona maua lenei avanoa matagofie, ia, e tatou te feiloai ai, ia aemaise foi le tatou talatalanoa i le Afioga a le Atua. Ia, e faatalofa atu ai i aumea mamae, uo ma e masani, ia o auauna foi a le Atua e maua lenei faatalanoaga, ia aemaise o aiga, ia ma i tatou e mafai ona tatou faalogologo, o e masani i luga o lenei polokalama. Ia, faatalofa atu i le alofa o le Atua ma le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, o lea ua toe sopo lo outou soifua, ia maua foi si o tatou ola i lana tausiga, lana leoleoga ma lana puipuiga. Ia, o lana faasoa mana, ia aemaise foi o lana foai paia i lo outou soifua ma si o tatou ola. Ia viia le Atua i lenei itula afiafi ina ua mafai ona toe maua lenei avanoa matagofie, ia tatou te feiloai ai i luga o lenei upega tafailagi, ia aemaise ia o le tatou talatalanoa lea i lana Afioga. Aua o mea uma na faia e le Atua e ala i lana upu, na faia foi tatou e ala i lana lava upu, o lona finagalo lea ina ia viia ai lona suafa i o tatou tagata. Ia, i lenei la itula e faatalofa atu ai i e o maua mai lenei faatalanoaga, ia aemaise o lenei polokalama faifaipea ona o le Afioga a le Atua tatou te fetufaai ai, ia ma tatou faasoa ai i le finagalo o le Atua. Ia, o le a foi se upu, o le a foi se manatu, a o se lagona, ia a o se faamalosi foi i lenei aso mo i tatou, ia alofagia e le Atua lona mana ma lona agaga e galue mai lana faauuga, ia e tofasi e ia le taua faaleagaga ina ia mafai ona tatalaina o tatou loto, ia mafai foi ona faailoa i o tatou manatu ma o tatou lagona le finagalo moni o le Atua e ala i lana upu. E le o le agaga lotu, e le o le agaga foi o lenei lalolagi, ia a o le agaga o le Atua e tatou te fetufaai ai ma tatou faasoa i lenei afiafi. Ia, viia le Alii, faafetai lo outou soifua ma si o tatou ola o lo o ia foai aua le malosi e maua pea, ia a o tatou ola i lenei lalolagi le tumau. Ia viia le Atua, ia ou te talitonu, ia o se avanoa lelei lenei o lea o le a tatou o sao loa i le Afioga a le Atua, ia aua foi se faamalosiau ia mo i tatou. Ia o ai foi se tasi o la e moomia e ia le fesoasoani a le Atua, ua na o Iesu na tali e pei o le mafuaaga lena o lenei polokalama, ia po o lenei faasoa i luga o le media, po o luga o upega tafailagi, o Iesu lou tali. Ua na o Iesu o ia na te faia se leleiga, aemaise o se faamanuiaga, ia aemaise o se faalauiloa lelei mo oe, mo au ma i tatou uma, e ala i lona finagalo i lana upu. E leai se isi mea e tatou te maua ai, o lana upu, O le upu lea ua uma ona liutino tagata, o le upu foi lea ua uma ona faamauina, o le upu e manuia ai, o le upu foi tatou te saoloto ma tatou fiafia ma tatou filemu ai. Ia lenei afiafi, ia o lea o le a tatou oo i le Afioga a le Atua, po o le a foi se mea o le a ui mai ai le agaga o le Atua i lenei afiafi, ia fai ma faamalosi o tatou tagata, fai foi lea ma vailaau, o a ni mea o faafitaituga, ia alofagia e le Atua o tatou loto, ia tatou lagona lona finagalo. Aua o lana upu, ia, o le upu o lo o i ai le ola, o le upu o lo o galue, o le upu e faatonu mai, o le upu e faasaosao mai, o le upu e faalelei ai oe ma au ma i tatou uma, aua le finagalo tutasi po o le finagalo tusao o le Atua i o tatou tagata, ina ia tatou lagona lona fetalai mai. Ia, o se upu la o le a ou faitauina, ia ma e matauina lenei afiafi i lau faalogologo, ia, e maua lea i Salamo e 34 lona fuaiupu e 8. Ia, o le a ou taumafai e faitau atu nai fuaiupu ia e faamalosi ai, ia, la tatou folauga, ia, aemaise le tatou savaliga, ia, i lenei weekend ua tatou aulia mai, ia, e viia ai le Atua. Fai mai le Salamo lena e 34, o lona fuaiupu e 8, lea o le a amata ona ou faitau ai seia oo i le fuaiupu lea e 13, ia, po o le fuaiupu foi e 14 e faagata ai, faapea: Inā tofotofo ia outou, ma ia outou iloa e lelei Ieova. Amuia lava le tagata o le faatuatua ia te ia, o outou na o ona tagata paia. Ia outou matatau iā Ieova, aua e leai se mea e mativa ai e ua matatau ia te ia. E ogemea le ona tanoa ma latou fia ai, ae leai se mea lelei e mativa ai i latou o e saili iā Ieova. Le fanau e, inā omai ia, inā faalogologo mai ia ia te au. Ou te aoao atu ia te outou ia matatau iā Ieova. O ai ea le tagata ua manao i le ola, ma ua loto ia tele ona aso, ia iloa ai e ia mea lelei? Aua ne i tautala lou laulaufaiva i upu leaga, ma ou laugutu ne i tautala faaoleole. Inā aloese ia i mea leaga, ia fai mea lelei, inā saili atu ia i le filemu, ma tausi i ai. O fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai foi o latou foi ona taliga iā latou alaga. A o fofoga o Ieova o lo o faasaga i e fai mea leaga, ina ia tineia le faamanatuina o i latou ai le lalolagi. Ia, o le upu lena mo tatou. Ou te talitonu foi la, ia o se faamalosiau lena i lenei weekend, ia, a o tatou i ai i lenei vaiaso, ia a o lumanai le Sapati. O le upu lea ua aumai i lenei itula afiafi, fai mai, inā tofotofo ia outou, ma ia outou iloa e lelei Ieova. Amuia lava le tagata o le faatuatua ia te ia. O outou na o tagata paia, ia outou matatau iā Ieova, aua e leai se mea e mativa ai e ua matatau ia te ia. O le upu la e taumafai e faasoa i lenei afiafi i ona lagona, ia aemaise foi ona uiga, ia ma lona lelei i lenei afiafi, fai mai, tofo, inā tofotofo ia outou, ma ia outou iloa e lelei Ieova. Ia, o le mea lea e tatou te iloa i lenei vaitau, o le tu le tino e tofo. Ioe, e tofo i le inu, e tofo i le ai, e tofo foi i le faalogologo o mea e faalogo ai o tatou taliga. Ioe, e tatou te lagona. A o le manaia o le mea lea ua fai mai ai le Fai Salamo, fai mai, inā tofotofo ia outou, ma ia outou iloa e lelei Ieova. O le a le taua o lea mea? A o le a foi lona manaia ia ma se lagona e tatou te lagona? O le upu lea o le tofotofo po o le tofo, o se mea lea e te lagonaina. A, fai mai Iesu i le laau o le vine, fai mai Iesu, o lou Tamā o le galue vine, o a'u o le vine, a o outou o la. O la uma la e fua mai, e teuteu e ia. Ha, a o la e le fua, e aveese e ia. O lona uiga, o le sua o le vine, e mafua ai ona fua le lālā o le vine. A, o la uma la e le fua, fai mai, e aveese, a o la uma e fua, e teuteu. Ae tatou fita la i le sua o le vine, i lona itu faaleagaga, it's so sweet, e sumalie. Ona ou tuu maia lea i le itu faaleagaga, o Iesu o ia o le vine moni, a o tatou o la. O ia la o le tupuga, o ia o le mafuaaga, o ia o le source o mea uma. O lona uiga, e tatou te mimiki mai i ina pe tatou te aumaia mai i ina le aano moni o le vine. Ia ua a sumalie se mea i lou fofoga se i tulou lava, ia ona e fiafia lava lea e tofo tofo ae e sumalie ma e tautala i ai ma e fiafia i ai ma e ai i ai ona uiga. Ioe, aua o le uiga lena o le upu lea tofo. A o le manaia la o le mea lea na faitau, fai mai, o e matatau iā Ieova, a, e leai se mea e mativa ai. Leai se mea lelei e mativa ai. O lona uiga, o la e ia te oe le tofo i aso uma, o la e ia te oe leaga e te mata'u i le Atua, e te fiafia i le Atua, e te alofa i le Atua. O le mafuaaga lena. E te le mativa. Pei ona ou fai atu i le vine, o lona uiga, o le vine la e, o le lālā o la e pipii i le vine, a, e fua mai. Ua fai mai tala Iesu, o lou Tamā o le galue vine ia, a o a'u o le vine moni, a o outou o la. O lona uiga, o la uma la e pipii, o la e te tofo i le lelei o le Atua, o la e ia te oe le suamalie o mea o faamanuiaga a le Atua, o la e ia te oe lea le manuia o le Atua, o la e ia te oe lea le saolotoga ma le filemu ma le alofa o le Atua. Aisea? Leaga o le mea lena la e tupu i le lala. Fua mai. O la e te fua mai. O la e fua tele mai, o la e teuteu lava oe e Iesu a. O la e fua mai lava oe. Aisea? Leaga la e te pipii. E le tau faapipiia e le isi tagata le isi tagata. A, e le, e leai, e te pipii lava oe i le pipii o le faatuatua, ma le pipii o le matau, ma le pipii i le alofa, ma le pipii i le mautinoa. Ua manatua fai mai Iesu, ia e alofa atu i le Atua i lou malosi atoa, o ou manatu atoa, o lou agaga atoa, o mea uma e te alofa ai i le Atua. O lona uiga, e te matau loa, tau te matatau loa. Ia, o le mea la e maua, leai ma se mea lelei e mativa ai tatou. Aisea? La ia te oe lava le tofo, o la e te tofo i aso uma i le faamaoni ma le alofa ma le amiotonu o le Atua. O la e te tofo i ai, aisea? Leaga la e te pipii. Pii le a? Pii le upu. Faitau i ai le upu, e maua mea lelei i le upu. Maua faamanuiaga i le upu. A. Le a le fai mai tatou te le oge, e oge mea le ka, a, le le oga tagoa, a. A o e matatau e leai ma se mea e mativa ai. Aga le fai mai, inā tofotofo ia outou a, ma ia outou iloa e lelei le Atua. E le taitai loa i se tagata e le matau i le Atua, le lelei o le Atua, le mafai. Koe afea e lagona le matagofie o le, aga o le lelei o le Atua e te faamatalaina i le a? Matagofie. Faamatalaina le matalasi, o lona maga faivavega, o le ofoofogia, o mea na e tutupu. Tutupu le a? Tutupu i o tatou olaga. Leaga o le isi, leaga o tatou uma e leaga olaga, a e matua maofa isi tagata, fai mai, sole, faafefea ona sui le tagata lea? Ua e iloa matau, ua e iloa faamaualalo, ua e iloa le Atua i lou loto, ua e alofa i le Atua, leaga o le Atua na alofa mai. A, Leaga o le tele o mea e maofa lava le loto o isi tagata. Maofa i le aisea? Faafefea ona sui le isi tagata? Faafefea ona alu le isi tagata i le Alii i lona a? I lona, aua e te vaai atu i le manuia o tagata e o i le Alii a? E mafua mai le Atua. E le mafai e se tagata ona faitaulia le agalelei o le Atua i taimi uma o le soifuaga. E galo. E galo ia tatou aisea? Leaga lea tatou te i le lalolagi o mea o le tino, o mea o faatoatoga, ae afai e te matau ma e iloa lelei le Atua i lona finagalo, e te maitaulia ma e faitaulia le alofa o le Atua. Aisea? Leaga e te matau, tatou te matatau, tatou te migao, tatou te ava i le Atua, e tusa o lona finagalo. A matautia le Atua lea tatou te auauna i ai. Tau vaavaai atu foi i mea na e sau i luga o le i nai Spain i lologa na e sau ai, vaai i le matautia o mea na e tutupu. Ae faafetai i le Atua i inei i Samoa, ia e ui lava ina pisapisao i faigamalo, ia ma vevesi i tuuaiga ma faifaiga, e ui lava, a o la e i ai le Atua e ogatotonu i ai Samoa ma ana faigamalo. Pe fai mai lava le tagata o ai lava, o le Atua e faamasino, o le Atua e lelei, o le Atua e faamaoni. E fiu lava le tagata e faaleaga le isi tagata, ae afai e i ai le Atua i le tagata, a tou le fiu. Ia o ai lava tatou la ua fai mai le Atua, a? E i ai o ia i so o se mea. E i ai o ia le Alii, le Alii e, e i ai lava oe i so o se mea, po o fea matou te i ai, e i ai lava oe. Pe fofola le moega i Seoli, pe fai apaau ma feleleleai solo i tuiga o le lalolagi, e i ai le Atua. Aisea? Leaga o le Atua na na faia mea uma mo i tatou. O lea tatou te i ai i natura o mea o le tino. Tatou te vaai ai foi le lelei o le Atua. Ioe. Tatou te vaai ai le tamaoaiga o le Atua i isi foi tagata, a, i natura o mea o le tino, i mea o le lalolagi nei. Tatou te vaai ai le manuia o le tele o foi o, ioe, le lelei o le Atua, a. E tutusa le vaai a le Atua i le faaletino ma le faaleagaga, ae silisili la ona vaai le Atua i le faaleagaga. Aisea? Leaga fai mai e a? Faafofoga mai i le latou tatalo. O le eseesega la lena o tagata e a? E latou te fiafia i mea o le lalolagi ma mea o le tino nei, ma tagata e fiafia i mea o le lagi. A, leaga e tatau ona tatou tofo i mea o le lagi. Tatau ona tatou iloa mea o le lagi. Tatau ona tatou malamalama i mea o le lagi, tatou tofo ai lea seia o tatou iloa le matautia o le Atua, a, le Atua fai vavega i olaga o tagata, ia ma le Atua fai vavega e ala i lana faamalologa, le Atua fai vavega i le suiga, le suiga malie o le ola ma le soifua o tagata. Tofo i ai. E le na o le manaia o mea o le olaga lenei tatou te, a, e maua e tatou, a, e le na o mea na e tatou te mananao ai i le Atua, leai, ia sili lo tatou mananao i mea o le lagi e ala i le afio mai o Iesu i lona liutino tagata, faataunuu le upu ma faailoa mea e ao ona tatou faia ina ia tatou iloa le manuia o le Atua. Ola matau. Pe le fai atu a mea o ai e matau, o ai e le matau, a o le tala a le Tusi Paia, e oge mea le leoga tanoa. E oge, o lona uiga e alu alu lava fia ai, alu alu lava leai se mea, alu alu lava uma le faamoemoe, a o le tagata matau, e leai se mea lelei e mativa ai. O lona uiga, a e matau, e te iloa mea lelei. Fai mai, tofo, tofo i ai. Pei ona ou fai atu, a e inu, e te lagona le tofo, le magalo, le mai, o le suamalie, o le aava, ia ma le matautia o mea o le soifuaga lenei. A, a e ai foi e te lagona foi lava i le tofu. Seia iu lava ina e lagona le, le, le manaia o le mea lena e te tausami ai. Ioe. Ae fai mai lava le Tusi Paia, i gā tofotofo ia ma ia outou iloa e lelei le Atua. E ala ona e le iloa le lelei, le lelei ma le matagofie ma le matautia o le Atua, leaga o la e te le o tofo. Na ona e faalogo i ai i tala ma upu ma lagona e la e, ioe, ae te le o tofo i ai i le matagofie ma le manuia ma le lelei o le Atua. O le mea lea o le tofo, o le tofo e te iloa ai, o le tofo e te lagona ai, o le tofo e te matuai mausali ai. Oh, leitioa la. Leaga la ua e tofo i le lelei o le Alii. A e le tofo ai i ai a la e na o lou faalogologo, e te le o iloa la le lelei o le Alii. Faataitaiga a faapea e fai se papakiu, a faapea o la e fai se papakiu i se mea mamao ae lelea mai le manogi, na o lou faalogologo lava i le manogi. Na o le manogi lava la e te faalogologo i ai, e manogi o le papakiu. Ae afai e te le tofo ai, e te le o iloa le manaia, e te le o iloa le lelei. Aisea? Leaga la e te le o tofo. O le tofo e te iloa ai le manaia ma le lelei o le Atua. Pei ona ou fai atu, tofo i ai. Ia le tala a le Atua foi lele na fai ia Esekielu, fai mai e a? Tago e ai, sumalie o le meli, tago i ai e ai, tusitaha ai, tago e ai, sumalie lou gutu ae oga lou manava. O le a la le fai mai e faigata ona faamatala, e faigata ona e ola ai. Ae a oo ina iloa le lelei o le Atua, e sumalie loa le agai loa lea, e leai la, e faigofie mea uma ia. Pei o le tala a Paulo, Filipi e 4 na e sau ai, ua ou iloa le mativa, ua ou iloa le mauoa, ua ou iloa le ogemea, ua ou iloa le fiaai. Ae fai mai Paulo, o ia mea ua aoaoina ai au. Ia ou iloa, fai mai lea o Paulo, ou te mafaia mea uma i le faamalosi mai o Keriso ia te au. Na e sau i Filipi e 4 fuaiupu 13 mea na, ou te mafaia mea uma. Aisea? Leaga foi o la ua tofo i le lelei, tofo i le manuia, tofo i le a? Le faamaoni o le Atua. Tatou te le faamaoni i se taimi, ae faamaoni lava le Atua. Leaga e le pepelo le Atua, e le faafiki le Atua e ala i ana folafolaga. Ua uma ona folafola e le Atua, o le Atua faamaoni, e manuia le tagata e faalogo ma fai, e manuia le tagata e faamaualalo i lona loto ma ia lagona le mea o lo o fetalai mai ai le Atua ma fai. Ioe. Tofo, e lelei lou tofo i ai, e te maua ai le mautinoa ma lou iloa lelei o le manuia o le Atua. Ia, o lenei afiafi i le mea lea, i le mea lea o le mea suamalie, pei o le tala a Iopu. Ia, lea la ua avatua le upu lea e tau faamanaia ai le pelu lea se i tau sui ai le faamatalaga o le tatou mataupu. Mai le tala a Tusi a Epelu, aua e le mafai ia te i latou o e na muai faamalamalamaina, na latou tofo foi i le mea foaina fua mai i le lagi ma ua faatofutofusia i le Agaga Paia. Fai mai, o e ua tofo foi i le upu lelei a le Atua ma le mana o le ola atalii, ma ua pauu i latou e le mafaia ona toe faafouina i latou ina ia salamo, ina ua toe faasatauroina i latou lava le alo o le Atua, ma faainosia o ia i luma o tagata. Aua o le eleele e inu i le ua e pau soo i ai, ma tutupu ai fua e aoga ia te i latou o e galulue ai, ma maua le manuia mai le Atua. O le mea lea ou te fia avatua i i le mea lea fai mai ai tala a le au Sa Epelu, fai mai, o e ua tofo foi le upu lelei a le Atua ma le mana o le ola atalii. O lona uiga, e ia te oe loa lea, le tofo mai le lagi, le galuega a le Agaga Paia. O e ua tofo foi le upu lelei a le Atua ma le mana o le ola atalii. O lona uiga, o le mea mai le lagi, lea ua tatou tofo ai, ae afai la tatou toe foi i tua ma tatou faainosia ma faamataga le talalelei a Iesu, leai la e le mafai ona toe salamo tatou. O lou tofo tofo i le manuia, o lou tofo tofo i le lelei, o lou tofo tofo i faamanuiaga a le Atua, e toe foi loa e fai le mea ua e manao i ai, ua e fiafia i ai. Pei o le tala foi lele, o le oli ua toe foi ona puaaiga, ia aemaise o le puaa ua toe alu, toe lopala, A e fika la i le uli e toe foi puaaiga, o le mea a, o le mea na sau mai totonu e alu i fafo, o le mea leaga. Mo le puaaiga a, le upu se i tulou. Mo le tagata e toe foi a, fai mai le tala a le Tusi pei o le uli ua toe foi puaaiga, o le mea la leaga lea na luai mai fafo, ua toe foi ai le uli. Ua toe foi i mea leaga. Aisea? Lea ua faaali manino le Tusi Paia, so o se tagata e alu alu i le Alii, tofotofo i le upu lelei ma le matagofie o le Atua, tofotofo i ai, ia lea ua toe faainosia i luma o tagata. E le alu faalua Iesu i luga o le satauro. Tasi lava. Tatou e o tatou i le upu o le Salamo, e o tatou i le upu lea, loto maualalo ina ia tino mai le finagalo o le Atua, aua o le mea lena na sau ai le Atua, ia faaeaina i tatou mai le lalolagi agasala. Fai mai, fai mai le mea lea, ma ua paʻu i latou e le mafai ona toe faafouina, o i latou ina ia Salamo, ina ua toe faasatauroina i latou lava le alo o le Atua, ma faainosia o ia i luma o tagata. So o se tagata faaolaina, so o se tagata ua tofo le manuia mai le lagi, e le mafai ona tatou toe faia ni mea e inosia ai le faaolataga, aua o le tele lena lea e i ai. E alalaga, e pepese, e latou te fiafia i le Alii, fai mea la e a, ae i ai mea sese la e tutupu. E i ai mea e le tusa ma le finagalo o le Atua la e tupu. Ae viia le Atua o lea ua fai mai, o e ua tofo le upu lelei a le Atua ma le mana o le ola atali, ma ua pauu. Leaga lea fai mai, fai mai le tala a Saepelu, aua e le mafaia ia te i latou e na muai faamalamalamaina, na latou tofo foi i le mea foi na fua mai le lagi, ma ua tofutofusia i le Agaga Paia. O lona uiga, e aumai loa e le Atua faamanuiaga mo i tatou, na ua e tofo, na ua iloa, na ua e talisapaia, ina ia e iloa le matagofie ma le lelei o le Atua. A, ioe, a o le mea pito sili ona taua, o le ola matau, a, o le ola matau i luma o le finagalo o le Atua. Aisea? Leaga o oe ma au o le a? O le tusi faitau o le lalolagi. Tatou tatou te savavali atu a la e faitau tatou o le lalolagi. Ina ia viia le Atua i mea tatou te faia. E le o le tofotofo la i le mamalu ma le manuia ma le saolotoga ma le faamaoni ma le alofa ma le amiotonu o le Atua. E le o le tofotofo la i mea mo mea na foai mai e le Atua mai le lagi mo i tatou, ia ae toe o toe a. Fai le mea e faainosia ai le faaolataga a le Atua. Leai, o tatou ua uma ona valaauina i tatou lea i le manuia o le Atua. E le i valaau Iesu ia i tatou tatou te o e fai ni mea sese ma ni mea faaletonu. Aisea? Na valaauina i tatou ina ia tatou iloa faamaualalalo, tatou iloa le finagalo faaali o le Atua e ala i lana upu. Mai le tala lea a Peteru fai mai, o lenei, ia tuueseina e outou le loto leaga uma lava ma le faaoleole uma ma le taupelupelu ma le mataua tautalatalaga leaga uma lava. Faapei o tama meamea faatoa fananau mai, ia naunau outou i le suasusu e le suia, o le upu ina ia outou tutupu ai, pe afai ua outou iloa e agalelei lava le Alii. Ua outou omai ia te ia o le maa ola, o ia na lafoaiina e tagata, a ua filifilia e le Atua, ua taua lava. Ua outou foi ua atiae outou e pei o maa ola, o le fale faaleagaga o le au ositaulaga paia, e avatu taulaga faaleagaga e malie i le Atua ona o Iesu Keriso. O le mea lea ou te fia manao e tufa atu i le mea lea, fai mai tala Paulo, o ia a Peteru, ia tuueseina e outou le loto leaga. O mea na o le tino, o natura na o le tino. Tuueseina le taupelopelo, faaoleole, le mataua, ma tautalatalaga leaga, fai mai tuuese, aveese ma tatou, aisea? Leaga o mea ia tatou te le iloa ai le lelei o le Alii. Tatou te le mafai ai ona tatou tofo i le matagofie o le Atua. Fai mai, ia tuueseina e outou le loto lea. O le a le loto? O le loto faaletino. O mea faaletino. Ha, la ua fai mai Paulo i le mea lea, ia Peteru i le mea lea, aveese, tuueseina ia te outou a le loto leaga uma lava ma le faaoleole uma ma le taupelopelo ma le mataua tautalatalaga leaga, ae a? Tuuese, fai mai lea, faapei o tama meamea faatoa fananau mai, tatou te naunau i le suasusu e le suia o le upu, E te iloa loa, ou iloa loa le lelei o le Atua, o le taimi lava la e tatou te pepepe ai, a, faatoa fagagau i totonu o le aiga o le Atua. Ioe. Tatou te fiafia i le upu, tatou te fiafia e faalogologo. Aisea? Leaga la e fai mai e le suia, a. Mai o le suā susu e le suia o le upu, a. Ioe, o le upu ina ia tatou tutupu ai, pe afai tatou te iloa e agalelei le Atua. Lona uiga, afai tatou te le gaugau, a, pei o tama meamea tatou, faigata ona tatou iloa le lelei, faigata ona tatou iloa le matagofie. Aisea? Tatou te le o tofo i ai i le manuia o le Atua. Nei afiafi, ia, ou te talitonu i lenei afiafi, ia, o le upu lena, o lau toso. O le a mea e ala ai ona ona le tagata? O gatulo o le ava, o gatulo o le ava malosi, o gatulo o le pulu, aua leaga o le mea lena na fai i Samoa i aso ia o le pulu, home brew. O le a le mea e ala ai ona tofo i ai? Ia lagona le a? Le uiga o le ava. Ae fai mai Peteru ia, fai mai ia, ia outou, a, ia outou gaugau i le suasusu e le suia, o le upu a le Atua. Lona uiga o la e i ai i totonu lea, na o le suasusu lava, e le filogia, a, e leai se vai, e leai, leai ma se mea e le suia lona uiga, o le upu la a le Atua e le suia. A, e le tatou te le aveesea se mea ae a, tatou te ola sao lava i luga o le upu i le mea la e fai mai ai le Atua, e le suia, e le faia i ai ni tatou mea, ae a, sui sao lava tatou i luga o le upu. A, fai mai ia tatou gaugau pei o tama meamea gaugau i le suasusu e le suia. Pei o le upu a le Atua, e sui tatou ae tatou te le suia le upu, ina ia tatou ola ai, a, ae ina ia tatou tupu ai ma ia tatou faia le finagalo o le Atua. Fai mai lea, pe afai ua outou iloa e agalelei lava le Alii. Ioe. A i luga o le upu taua, a i totonu lava o le upu taua, e leai lava se faatafatafa, e leai se mamao, ioe, e leai se tusegisegi, a. O le a le uiga o lau tala? E te fiafia e te alu e faalogologo, e te fiafia e te manao e maua mai se mea i le upu a le Atua ina ia tupu ai ta upu. Pe afai e te iloa e agalelei lava le Atua, aua leaga a e fiafia i le upu, e te iloa e agalelei le Atua. Nei afiafi, a, outou omai ia te ia o le maa ola, a. O Iesu o ia o le maa, maa tulimanu. Ia o tatou o maa ola, o lona uiga o tatou, o la e i totonu tatou i le Faavae. O maa taua, a. O Iesu o le Faavae, o ia o le maa tulimanu. Ia fai mai o tatou o maa ola, o lona uiga, o totonu o le Faavae la e i ai tatou. La e tatou te faasaosao agai i le tulimanu ma fau faatasi ina ia fai ma afioaga o le Atua, a. Tatou fale, fale faaleagaga. Aisea? Leaga la ua tatou iloa e agalelei lava le Atua. Tatou te le soona faia, tatou te faia ma lo tatou iloa, tatou te matatau i le Atua. Aisea? Leaga e a? E lelei, e lelei lava le Alii. E le faitaulia e se isi, e le mafai ona e faitaulia. E te le manatua, e tele mea e agalelei ai le Atua, tele mea e alofa ai le Atua ia tatou, tele mea e sau ai le Atua e faamanuia tatou, tatou te le mafaia. E i ai mea e le oo i ai lou iloa, e i ai mea e le oo i ai lo tatou malosi, e i ai le mea e te le gafatia. Ae a oo i le taimi e tago ai le Atua e avatu ia te oe, a, lona lelei, na iloa loa lea e tali lava le Atua. Aisea? Leaga e lelei lava i taimi uma. E le suia le Atua. E le liliu. E tatou te faalelelei i le tele o taimi, a o le lelei o le Atua lea e manao i ai, fai mai, ia tatou matatau ia te Ia, a, ia tatou faaaloalo ma ia tatou ava ia te Ia. Aisea? Leaga e le suia le lelei o le Atua, e faavavau, e faavavau Lona alofa. Mea na e alai ona tatou i ai i totonu o le alofa tunoa, leaga e faavavau. E mulimulitai. E alofa le Atua, pe fai mai o le a le ituaiga tagata e tatou te i ai, e le i tapunia lona alofa tunoa, o lona lelei lava lea, o la e lelei lava le Atua mo i tatou. A o le faalavelave, tatou te le o tofo, tatou te le o mananao e tofo i lona matautia, kofo i lona lelei, kofo i lona alofa, kofo i lona i ona vavega. E fai e le Atua vavega, o le e tupu, e tupu mea na leaga o ia e ona. E tupu i olaga o tatou, e tupu. E fai e le, e mafai e le Atua ona fai vavega i o tatou olaga. Aisea? Leaga o ia e ona, e ona le upu. Seia outou iloa fai mai ia, na tofotofo ia outou, ma ia outou iloa e lelei le Atua. E leaga le tupu se mea lelei i le olaga o le tagata, e le talitonu. E le talitonu, o le agaga o le le talitonu. E vaai foi, te iloa o tatou, o tatou e mea e le o vaaia. Tatou te le o vaaia se mea a o le faatuatua ma le mautinoa ma le, aioa, na tutupu ai lea o mea alii tatou au faalogologo i lenei afiafi. Tatou te le o vaaia atua ni mea i le tino ma mea, ae tatou te faatuatua i le Atua na tutupu ai lea o mea. Mea o le a? Mea o le faatuatua, faalagolago, faamoemoe i mea e le o vaaia e o tatou mata, ona tutupu lea ma le mautinoa. Aisea? Leaga o la e te talitonu. E faia e le Atua. E tutupu vavega, aisea? Leaga o le Atua e ona le upu. E ala ona le tupu vavega i o tatou olaga, ma mea tatou te faia, ni mea e matuai iloa ai aliali ai le Atua. Leaga la e tatou te le, tatou te le, la e tatou te vaai na o mea e gata mai i mea o le tino, a, ae faatuatua i le Atua i mea e te le o vaaia i ou mata, ae la e te vaaia i lou tu faaleagaga, e tupu, aisea? Leaga o le Atua, o le Atua mo e faatuatua, o e talitonu, o e faalagolago ma le mautinoa, o ia le tali o mea uma. Nei afiafi fai mai le tatou faamalosi, ina tofotofo ia, ma ia outou iloa e lelei le Atua. Ia e lelei lou tofotofoa o le Atua i le a? I ana mea lelei. E le pei o tama foi na la e iloa o mea sese lava mea la e fai, a o la e tofo lava i ai. Tiga na iloa o la e silasila mai le Alii, a o la e fai lava le mea sese. Tiga na iloa e le talafeagai, a o la e tofo lava faapea e le iloa, ae le iloa. La e fai, a lea fai mai ane, o lo o faasagasaga fofoga o Ieova i e fai amio leaga. Na te tineia, na te tineia i le lalolagi, tineia. Lona uiga, ia, e lelei lava lo tatou tofo i le lelei o le Atua, tatou tofotofoa le Atua, a, leaga o le isi lena mea la e fai mai ai, e sefuluai lava, tago e tofotofo, pe na te le sasaa maia a, le lagi, le manuia o le lagi, fai mai na te tatala pupuni o le lagi, ma sasaa mai le manuia, a, i e latou te tofotofo ia te ia, ma latou faia le mea lea o le sefuluai. O le mea lea o le sefuluai, e le o ni mea a tatou. E le o ni mea a le tagata. O le vaega lena a le Atua la e ia oe. I fua o lau faatoaga, o au lafumanu, o mea uma, o lau pisinisi, o au tupe e maua, e tatau ona i ai vaega le sefuluai, le mea e sefuluai mea, o mea na patino i le Atua. Afai la e te le avea, e te gaoi, e te faoa mea a le Atua. Ave mea a le Atua i le Atua, ave mea a Kaisara ia Kaisara. A, ioe, o le tala lena a Iesu, ave mea a le Atua, ave, o mea na maua i lou ola foai mai e le Atua, ia e faaaloalo i lau, a, ia e ava i le Atua i lau, i lou oa ma mea e te maua, a, kofo, tago e kofo i ai, se i tago le Atua e toe a, faatuputeleina le tamaoaiga o au mea. Aua te vaai atu ua leai ni mea na le avea lea o mea a le Atua, ave mea a le Atua, sole. Tago e kofo le mea lena. O le a le le lava o lou tamaoaiga ae usitai i le faamanuiaga a le Atua. Faamanuia oe e le Atua. E alofagia e le Atua lau auaunaga ma lau tautua. Aisea? Leaga e iloa e le Atua lau auauna i lou matau ma lou ava, e te iloa ava i lau i ou oa ma mea e te maua, e te ava i le Atua, mea na e iloa e te matau i le Atua, e te mitau, e te migao i le Atua. Aisea? Leaga tatou te iloa o le Atua e ona mea, o mea lelei, se i tago le Atua e a? Sasaa mai ana tuugauaiga ma ana tuugaoloa i le lagi, ae a? Se i faatalitonu tatou. Kofo, kofo i ai. Aua e te manao e tofotofo le Atua ia matuai faatutumu ou falesaito, leai. Tago e tofotofo pe e te le vaai i ai, le faamaoni o le upu a le Atua. Se i tago mai le Atua e faamautinoa ia te oe, e leai se mea e mativa ai le tagata e matau i le Atua. Ioe. Pe te mativa ai i mea o le lalolagi nei po o a mea na e te le maua, ae mauoa i mea o le lagi, ia o lena lava. Fausia ai oe, fausia ai tagata e te, tou te uo ma tou saisai ai, asosi faatasi, Ioe, e fausia ai i le upu na ia te oe, e te avatu i ai ina ia manuia se loto, manuia se agaga, ia foi mai i le Alii a o maua le avanoa. Tele mea lelei, a o le tofoa, pei ona ou fai atu, aua le tofoa, e te tiga ona iloa e le isi tagata, lea ua fai mai, la ua iloa la ua uma ona e faaolaina la la e toe tofo lava i mea ia, ia tago e fai. Fai mai lava le Atua, o lo o faasagasaga fofoga o le Atua i ea latou te faia mea leaga. A lea na faitau atu nei, na te pineia o latou igoa i le lalolagi. O lona uiga, ke ola lava ua le... E uma atu lava le soifuaga ia, tofa le soifua, a o e matau i le Atua, e leai se mea lelei e mativa ai, e te le oge. Aua e te mafaufau i mea o le soifuaga ma le lalolagi nei ma le olaga nei. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o le a mavae atu le lalolagi ma lona tuinanau. E mavae lava. A oo mai foi lou taimi ua uma lou taimi i le lalolagi, ia ona e alu lea e tuu lava le lalolagi, ae le tumau le lalolagi nei ua uma ona faamauina le upu a le Atua, e mavae atu le lagi ma le lalolagi, a o le upu a le Atua e le mavae. Le upu la lea, lea e tautalagia pea e tatou i Aso Toonai, ia ma aso e mafai ai ona tatou faatalanoa i luga o lenei upega tafailagi, o le upu mo oe, o le upu mo i tatou, o le upu e tatou te faasoa ai ma fetufaai ai, ina ia maua se mea e tatou te iloa ai le Afioga a le Atua ma le finagalo faaali o le Atua ia te i tatou. Ioe, o lo o ola le upu, o lo o matua galue foi. Sili lona maai, pelu e faataumaai ona itu. O lona uiga, o le a le mea e faaletonu, e oo lava i ai le upu e aveese. O le a foi le mea o la e manao ai le Atua e faia i lou loto, e oo lava i ai. Leaga e oo i gaugaivi o aano o manatu o le loto o le agaga o le tagata, e oo i ai le upu a le Atua. Aisea? Leaga o le Atua le upu. E oo i ai le Atua i totonu o oe, leaga aisea? Leaga o le Atua na faia tatou. O le a le ituaiga, ituaiga le iloa e le tagata, e iloa e le Atua mea la e tatou te, tatou te saisaitia ai ma tatou pologa ai, ma mea e tatou te matitiva ai. E oo lava i ai le Atua, aisea? Leaga la e galue lava le upu a le Atua. Galue mai lava i le taimi lenei. E galue mo le a? Galue mo lou lelei, galue mo le tatou lelei, le au kerisiano ma le au paia ma le aiga o le Atua. O la e galue mai le Atua ina ia faamatagofie, faaleleia, faaoa tatou ina ia iloa atili le finagalo o le Atua. Lenei afiafi, ia, ou te talitonu o le Atua i o tatou aiga, le Atua faatasi ma tatou i totonu o galuega, so o se mea tatou te i ai i totonu o Ekalesia, ioe, ia i ai le Atua faatasi ma tatou. Leaga e i ai lava isi mea e faamuamua a le tagata ia. E tau ai lava le igoa o le Atua, ae ta te faalogologo atu lava, pei lava o la e muamua lava le igoa o le tagata. Leai, o le Atua, fai mai le tala a le Tusi Paia, e muamua o le mulimuli. O lona uiga o le Atua o le amataga ia ma le gataaga. Ia, o le Alefa ma le Omeka. O lona uiga, o le muamua o le mulimuli. O a mea uma ia e iloa, o la e i ai le Atua. Ioe, afai foi e muamua le Atua i le tatou folauga, e mulimuli mai ia te oe. A pei o le tala a le Faisalamo, e mulimuli mai ia te au le agalelei ma le alofa i aso uma o lou ola. Ioe, e le mafai ona tuulafoaiina e le Atua le tagata e matau ia te ia, ma alofa ia te ia, ma faia lona finagalo. E te iloa lelei lava le faaletonu o le lua va ma le Atua ina ua iloa i mea la e tutupu i lou olaga ma lou soifua. Aisea? Ua e le faamuamua ia. E te le matau loa, le numera tasi loa le Atua. E te le alofa loa, le numera tasi loa le Atua. E te le agaaga loa, le numera tasi loa le Atua. Ioe. E te le iloa loa faamaualalo, ou te iloa loa ua ou le faamaualalo, ua le numera tasi le Atua. Aisea? Ua numera tasi lava oe, ua numera tasi lava au. Ae numera tasi loa le Atua, ona e iloa loa lea, la e te ava, la e te alofa, la e te matau, la e te migao, la e tou te migao faatasi. Aisea? Leaga la e ia te oe mea na la e. A lava foi lava le onosai, e te iloa lava le i ai o le Atua ia tatou. Te le fai atu pe ou te selu atu o ai ua a ua o ai ua faaletonu. Tatou uma a tatou faaletonu, fai mai tala Tusi Paia, a tatou fetagisi faatasi tatou a. Ioe, tatou te kiga faatasi, tatou te faanoanoa faatasi, aisea? Tatou te sii faatasi ina ia tatou lagona le alofa tunoa o le Atua i le tasi i le tasi. Nei afiafi, o le upu faamalosi mo tatou, tofo. Tofo i ai, ia e iloa lea, le alofa ma le faamaoni o le Atua i le tatou folauga. O a mea o le amataga o lenei tausaga, lea ua lamalama faaiu toe 2 masina. Ia e iloa le alofa o le Atua mai le amataga o le tausaga seia paia le toe masina. O lea ua tatou oo i le masina lona 10. Oka se alofa ina tele a. Le alofa o le Atua e le faaluaina, e tumaoti lona alofa ma lona agalelei. O ana faamanuiaga e manao e tufa mai, o ana mea lelei e manao e faailoa mai, o mea uma o lo o i totonu o lana upu e manao e avatu ma aumai ia tatou seia tatou iloa lona lelei, seia o tatou iloa lona faamaoni, seia o tatou iloa lona alofa. O mea uma la ua i totonu o le upu. Pau lava le mea, o le tatou iloa usiusitai ma tatou iloa faia lona finagalo, se i tago ia e aumai i luga tatou i le tulaga manuia o le upu. Aua e te popole i lou faatauvaa, aua e te popole i lou le amanaia. Vaai, o le tala a Iesu fai mai, ae ou te faafetai ia te oe lou Tama e, ina ua e gagā ia mea i e popoto, ae te faaalia i tama valevale. O lou le agavaa, o lou faatauvaa ma lou le iloa se mea, ae a oo ina tago le Atua e aumai lona lelei ia te oe, na iloa loa lea e le matautia. Leaga o le faigata o le mea, e te le o tofo i ai i le lelei o le upu a le Atua, se i tago mai le Atua. Ma o olaga foi o tagata nei e le o ni olaga lelei. O le matua leaga, ae faafetai i le Atua ua matou iloa le faamaoni o le Atua. O lea e matou te tutu ai, matou te faasoa atu ai. Aisea? Leaga fai mai le tala a Iesu, e oo i le ipuvai e te ave ona o le igoa o le soo, e le maumauina lona taui. Ke iloa oe Iesu, mai Iesu o ia o le vai ola. Ioe, o vai, o le vai e tafe mai totonu e puna e oo i le ola. Afai la e matou te avatu le vai faamalu po o le a le mea e avatu, le vai lea ia Iesu o le vai ola, e puna e oo i le ola e faavavau, ia le vai lena. A oo foi i le vai a papatisoina ai Iesu, a papatisoina i le vai, ina ia faamagota, ia lagona le salamo. E taele foi le tino ina ia alu ese uma le eleelea. A o le tala na Iesu e oo i le ipuvai e te avea ona o le igoa o le soo, e le maumauina le taui. Ia, afai foi le matou te avatu le vai malu i puega po o se vai faamalolo i lou loto ma lou agaga, ia, o le tala na Iesu, o le vai e te ave ona o le igoa o le soo, e le maumauina le taui. O Iesu, o ia o le vai ola. Pei o le la fesootaiga, pei o le la fetauiga ma le fafine Samalia i luga o le vai, ia, i ina. Nei afiafi, le a foi se vai malu o matou taumafai e asuasu atu ona o le finagalo o le Atua, ia faamanuia ai lou loto. Aisea? Leaga o tatou o mea, o tagata tausimea, o tatou o auauna a le Atua, tatou te fetufaai, tatou te taufai faamanuiaai le finagalo o le Atua. Aisea? Leaga o lona finagalo lena, ia manuia oe, manuia tatou, manuia le Ekalesia, manuia le au kerisiano, manuia le au paia, ia saunia mo lona toe afio mai. Ia, malaga le maliu ma le oti tatou te le iloa, e alu lava aisea? E le faapea a oo mai le malaga le maliu ma le oti ua oo mai se mala, leai, e tapenaina i tatou leaga fai mai le tala a le Tusi Paia, o lou ola ia Keriso lea, o lou oti, o lou manuia lea. E tapena tatou, e le gata o le toe afio mai o Iesu, a o le sau o le valaau o le maliu o le malaga o le maliu ma le oti. Aisea? Leaga o le mea lena lea e tupu. Tatou te le alo. A oo mai lava le valaau a le Atua e te oe i lou taimi lava, salu ua uma lou taimi, alu e mafuta ma feiloai ma lou Alii. Aisea? Leaga la e fai mai, le auauna lelei ma le faamaoni ulufale mai. Pe le fai atu te faamaoni i mea o le lalolagi nei, leai. Faamaoni e tusa o le lua fau, a, lua o lau tautinoga i le Atua ma le lua mafutaga ma le Alii. E te faamaoni la, leaga e molimau le agaga ia te oe. A, e molimau le agaga, e le molimau se lotu, e molimau le agaga o le Atua ina ia tatou iloa le finagalo o le Atua. O le a avatu nai upu ia. Manaia foi upu ia a Paulo tatou te mafaufau i ai a. Fai mai, aua o i latou uma ua taitaiina i le Agaga o le Atua, o atalii i latou o le Atua. Aua ua tatou le maua le agaga o le pologa e toe fefe ai, a ua outou maua le agaga tamafai tou te valaau atu ai, Ava le Tama. O lo o molimau mai lea lava agaga i o tatou agaga, fanau i tatou o le Atua. I lenei afiafi, ia e tofo i mea o le agaga, mea o le lagi ua saunia e le Atua i lana upu, pei ona auina mai le Agaga Paia i o tatou tagata. Ioe, ua auina mai le Agaga Paia ina ia faamausaliina o tatou loto, ma ia tatou faia le finagalo o le Atua. A, mea na e manaia ai le taitaiga o tatou e le Agaga, e taitai i mea tonu, e taitai i le alofa o le Atua, taitai i le onosai ma le faapalepale, e taitai i le filemu, e taitai i le faamaoni o le Atua. Ia lenei afiafi, fai mai le tala a le tatou faamalosi i lenei afiafi, ia outou tofotofo ma ia outou iloa e lelei le Atua. Ia lenei afiafi, tele tofotofoga o lenei soifuaga. E tofotofo lava tatou e le Atua i mea tatou te ui ai, i mea tatou te savalia, a ia e iloa, ia e tofo ma ia iloa e lelei le Atua. Sau Iesu, o Ia o le Alii, o Ia o le Tupu, o Ia o le Faamasino, o Ia o le leoleo mamoe lelei, o Ia o le taiala, o Ia foi o le leoleo lou ulufafo ma le ulufale, e na te leoleo ia te i tatou. Ia lenei afiafi, ia o lea ua fai mai le upu, tofo, tofo, se i e iloa le lelei o le Atua. I lenei afiafi ou te talitonu, ia o le faasoa lena, o le faasoa lena mo i tatou i lenei afiafi, ina ia mafai ona e lagona, mafai ona tatou lagona faatasi le alofa o le Atua, ina ua e tofo e ala i le upu a le Atua, e ala i le mana o Lona Agaga, se i faainumia i tatou e Lona Agaga Paia i le vai ola, ina ia faamalieina i tatou, ina ia tatou malilie ma ia tatou iloa Lona alofa e le uma, e le mavae, e tau i le ola e faavavau. Ia, faamanuia le Atua i lenei afiafi e tusa o le tatou faasoa i le upu a le Atua i lenei afiafi. A o le tatou mafutaga i lenei afiafi, o le a leai se tatou mafutaga taeao, ia aemaise foi le Aso Tofi, ia ma le Aso Toonai, le la vaiaso o le agafua nei, ia ona o lo o tuatuagia foi le mafutaga i nai faalavelave faaleaiga. Ae ou te talitonu, ia, fai mai le upu a le Atua, ia, o le Atua mai le vavau e oo i le faavavau e le suia, le Atua lena e va ai tatou, ia i ai ona manuia a o tatou tapena atu mo le Sapati a taeao, ia i ai le agalelei, i ai le alofa o le Atua faatasi ma i tatou. Ia, o le upu lena mo le tatou au faalogologo ma le tatou polokalama pei ona masani ai i Aso Toonai taitasi. Ia faamanuia tele le Atua i lau faalogologo aemaise o lau matau mai i le Afioga a le Atua. Alofagia e le Atua, o le a se upu e le o au i ai lou iloa ma le malamalama i le tatou faasoa, Agaga Paia o oe o le faiaoga sili, o oe foi o le malie ai le loto o le tagata, faamanino, faalelei ma faamatagofieina le matou faatalanoaga i lenei afiafi e ala i lau upu na matou faasoa ai. Ia, faamanuia atu le Atua i auauna a le Atua o e na mafai ona mafuta mai, aemaise le au faalogologo i lenei afiafi i tatou polokalama. Ia viia lava le Atua i lenei afiafi ona o Iesu o le... Amene.